Guys, ne non market arlo nanglut lo. Itum bai Karbi atum detlo. Karbi. So guys, labang ke Zilpo chau chau. Hello guys, video chengche aphrang isi neli pini ning arong pik anlo, bangso ning arong aphuthak nanglitum aphan chethanji kopi ahormu ma. Lasi nangtum neng langdun mon mon a video abang, lapen ke nangtum a video abang langmesen te please pen channel subscribe non, lapen ke like pinon, comment pinon, nanglitum jongsi kevang bilang te channel abang subscribe non, nanglitum aphan choningri lem detlo. Lasi kopi ahormu ma non abak nangponji, lasi ta unboxing kuri nang ta hadak pen vandet pen man neli ta mane open pelang laso ahormu adi. Lasi to langpon nang, ne non open po dei. So guys, ne open lo, bangso ahormu abang ke nangtum chini-ikpo kopi ahormu ma. Tren tren, theklong detlo nangtum. Nangpaklang pon nang iya lang ke. Theklonglo kopi ahormu lo la. Asian Infotech Computer Education. Computer diploma. Computer diploma longlo. So guys, ningkan isi pen neli ko-an chepaningdinglo, endunlo, non abang ke neli kemang ason chok alo, koson la background abang langme ma. Background abang langme di. Buari ayo. Lason tho background jongsi nangtum langverji aphan pote neli channel nanghurui dun ver non. Lasi so guys, a video abang pote pen pen pangcheng pon nang. Hello guys, welcome to my YouTube channel. So guys, pini a video abang ke nangtum la Diphu market along adi kopi pi koson sonsi kedo ma, lasi nangpaklang ponji pu market arlo. Lasi nangtum a video abang skip kepin pen nanglang bom mon. Neli non dambomlo, lahenlo Diphu lo. Neli pu pensi vang mati adi, mati pu pensi vang. Anke angparai ke langpon thun nang hadak kopi pi koson son tong asin torone. Nanglitum aphan ne nangpaklang pon lapo un-an ke. To, dei nangtum video abang nanglang bom mon. Aro isi erang yodang. So guys, ne non market arlo nanglut lo. Tenglo, laso arlo non ne iluji. Lasi arlo asin abang paklang ponpo kopi pi koson son tong done. Lama, lahai ke ahormu pine kejol. Non ke apu Karbi atum pine kejol adim hedi. Lasi paklang ponpo. So guys, lahenlo atovar ke nangtum nangpaklang ponpo, nanglang bom mon. So guys, lapu abang ke Karbi abojar lo. Nangtum la Diphu market pen hedi, arlo nanglut nangji. Nanglitum asontin item sitame longla pulo dak ke. Itum Karbi atum hedi. Arni samlo te monit dopikpik, nonsi ke komchot hedi, anerlo pinam mati non ke. Ko-an lo neli lahai langdung ke ya? Pi ha? Ingkoi. Ingki-ok kejor bang, madam. Ingki-ok kejor bang. Ingki-ok dei. Ingki-ok siri. To, mo vangthupo la yo dei. So guys, lahai langdung abang ke 20 tho dei. Parai ke ne bang ingki-ok sikiri mati dei, ingki-ok bang avelo. Lahai lo. Itum dak Karbi atum detlo. Karbi ahanan ke dak longlaplo dei, itum nat kave anta dak dolaplo. Item pine anta. Lapu abang ke bang akhei atum lo hedi. Lo. Pen ke neli hapu ok abojar alen pai nangpaklang pon thulipo. Hapu abang ke ok abojar alen lo dei. 20 টাকা বেচছি একটা। 30 টাকা বেচছি। Ok alen lo dei lapu abang ke. Nangtum la arning samlo pote dak ta monit chepek un-e sa tonan ho. Non arnam do pusi dei. Monit kom chot cholo. Dak abang ke phak-ok. Theklonglo nanglitum. Pu abang ke boiler. Arning stam abang ke monit dopikpik non arnam do abang ke la-an monit kom mati dei. Arning samlo te chepek un-e lo dak lap ke. Khana bojar lo pu abang ke. Pen ke lapu jongsi damlote pu ke market lo. Arlo luchokpo. Lapu ta khana bojar lo. अरे मुझे भी दाम के बात नहीं की, ठीक बा? दाम कितनो रहो, दाम के बात ना बोला। हाँ, हाँ, ये बात ठीक बोला। बंदा, 425 रुपया के बंदा है वो। 425 रुपया। বান্দা কিমান? বান্দা? বান্দা 10। 10 টকা? हाँ। ফুল? ফুলটো নাহি? नहीं, फुल नहीं। বান্দা 10 rupiah na? So guys, dak abang ke bandhakobi 10 toka, lasonsi en hedi. Hapunat koson eh. Eke po price ke. Halo, halo tu. Han alen side lo pu abang ke. Hapu side ta han alen lo, pu ta han alen lo. নালাগে, মই এইবোৰ কেনেকে বনাম মই ভাবিয়ে নাপাওঁ। So, la-an avelo. Ampara ke hapu pen damlote hapu cheplak lo lake. Dei. Labang main market lo dei ho. Labang ke Peria market lo. So guys, dak lo abang ke nanglitum Peri Mukha abang lang mepikpik. Nanglitum sitame Diphu abang lo pote, arnisi bak ladak lo pen peri pontha. Epak pak ni. Arning samlote phul lo dak lo ke, non arlo pusi la-an kom chalo de. Hello. Hello. So, lahenlo, jirpo atum. Amparai abang ke next abang kopi adim to paklang ponji ne labang ke to. Nanglang bom nangtum. So guys, labang ke jirpo chau chau adokan lo. Amparai ke nanglitum lapu pen le vang pusitame ade. Dak man lo. Te bok pikan lo jo. Item abang ke ok pine do. Labang non nephan nangpunai pi aphan lo. Atham thako jo hala lollipop abang ke ko-an lo? 30. 30. Anke hula abang ke burger ke? 20 toka, 20. 20 toka, 20. 40 le rong mon de. So guys, lahelo yo, momentum ne bang pusitame dak nangcho-ik non. Non neli sitame bangso dokan along si mon chao chao chopo hedi. Atum to nanglang-an bom mon. So guys, nephan ta non chao chao le lo yo. Jilpo puna chao chao. Non ne chopo de, lasi atum nanglang-an bom mon. So, cholang ore ho. So guys, neli ladak hedi chotang lo, khali lo, chomepik adim abang hedi, nanglitum samai nangchong ne ladak. Nangtum la theklong lo, lahelo adokan lo, lasi neli laphan arjupo, panan tawani Shillong kedang ne hedi. Nangpachar na, dei. Shillong ke sel mal. Suri thom suri phli ke hedi. Acha, anarosi ke-ong ma monit aning sang apor? Aning sang mo. Aning sang mo. Aning sang, aning sang lo baki yo itum bo patria. Aning sang lo pute hedi. Chepek si ne biya lo pute. Non ko ke yo khali lang mati di. Khali. Mo aning sang lo pute ekdom pura lo alam ke. Laso location abang than thanang laso kedong den ba. Jambili, Jam. Dak TOP. Pi ha? TOP. POP. TOP. TOP. So guys, nanglitum jongsi vangji pote mane ladak abang ke Jambili athong pen chete bok pik an lo. Nangtum la theklong lo. La Jambili athong lo de, Amparai pu pen le vang pusitame la vang phin lo. So laso dokan nanghumri phin lo, Amparai ke dak ke chomepik pi. Kabonai ta ekdom hedi. Pachome do, pachome do, da ladak si vang berarti ke, kaike ta he.